Ay, record pala to. Sige. Hi, we are here in Harbourfront. Harbourfront. Yeah. Harbourfront. Harbourfront. See, ang ganda ng view. As in, makikita yung Sentosa doon. Doon. Ayan, yung ano. Ayan. At saka yung, ano nga yun? Tawag dyan? Joan? Ha? Yung duyan sa taas. Zipline. Zipline. Ayun, ganda. Tsaka yung isa, yun, nagsiselfie na. Joan, sumay ka naman dyan, Day. Ay, pogi. Ay, Joan. Sorry. Sa utak ko si ano, Amor. Ganda. Bona. Sige. Smile mo na. Tada! Bakit ako dyan?